Irido ya mga estudyante mezclao mga maestra del Isabela National High School. Cuando llega el personajes del Isabela City Risk Reduction Management Office del Ciudad de Isabela ayer tarde. Asigun con el personajes del CIDRIM o del Ciudad de Isabela. Ya puede entrar un perro loco na escuela y empieza a morde que morde y hace lagas ma persona. Keta puede este mira. Na retrato ya obtiene el news team. Manada del mga biktima tiene herida na pies, bariga y mano. Y bueno, no hay fatal. El herida ya sostiene mga biktima. Insigida se leva para el hospital con el mga biktima para el conducida del first aid. Asigun con el un veterano veterinarian, Dr. Arnedo Agbayani, uno del mga rason porque ta queda loco mga pero, amo el infeksyon, causa del mordida del otro pa mga pero. El prime factor que ali aquella pwede morde con el perro loco. Ali sa pwede man kuan man keda infected el pero. So that's why taman taman bakuna kita kun el mga pero para in case pwede morde con el perro loco, immune de hindi con el penetra el rabies virus. Este asigun el semejante razón si porque mas ta queda intensificado el campaña del City Veterinarian's Office del Ciudad de Zamboanga este mga tiempo na syudad que takuhi mga largaw pero en koordinasyon ng mga baryo. Taapela si Agbayani, si chairman queda biktima del mordida del perro loco, debe insigiras leva con este na un animal bite center para pwede insigiras cura con el epekto del rabies. Aquel saliva taman del infected pero na pwede tupa na ojos or na boca, pwede kaming ken. Eh, aquel taman da kita lambe el diaton el mga herida kaba el lambe pero infected with rabies virus, un form kami sa del transmission del rabies virus sa otro animal. Debe guys sila anda ng mga animal bite center para madag-abadahin aquel post exposure siya aquel yakabay kanila morde tiene si available vaccine para dali kanila para BBL rabies virus. Nalingasa del residentes del Isabela. Ya precura sila aselagas kulal pero loco y asiguna informasyon. Ya puede con este mata. Alina Kampur na Isabela City anoche. Albert Luna, Dateline Zamboanga.